Hello, hello, hello. Check, check. Check. Tell me. Hello, hello. Check, check. Pak noi, apu kaka pak ka de noi. Paulo stage tai ne, zeu te ge pi lu sang fo teu sang de ko ni, uya cham mak di ni. Curtain kai mak ya. Anui gu pe hi chu mari lei, just me. Chu mari, chu mari rai na. Music, please. Background music. Ready. Heguang gau, nang â tat dai de ra dei ma? Mai â i tat dai du da. Asi Martha la gau, heguangpeu hangge tew i saibe, keda zun gai lau. Tau ntha kai ri se. A kina Lazarus bau, kemei peleu ibe tewchat kai lau, helang ra hangge. A gume tew ma lei i bu lau. Heguang gau, nang tat rai dezai, i ne nang pi hui gai gu lei. I de lei, mâ tew nsua lei. Ei, i tat dai du da nui ne. Wang ai dai u. Asi, i a hang bam i maksang de lei. A kina Lazarus bau, na hang kau ne bam sia lau nang. A sui Lucia, a peitew, zai ngkeu lei. Ke, ane kina chun ze eu ngau pa ke. Hepau paube peu gau, nang hereu lu se du, heguangpeu daime tat ze, a kina Lazarus be kanrabe ziegene rangchang gai lau nui. Asi, a sui Lucia bibi ta de lei. Nang hang kau ne bam sia lau, Lazarus bau. Nang ga ni bam chi lak lei. Asi, i ngam lak sang de lei. A kina Lazarus bau, rai su lau. Kau ta de lau. Lazarus bau, a kina lei. Anei su soi lu te ti. De gum na sipui ne lungsi ra lau. Anei zu sau gai zi zu lei. Lazarus bau nang ga ni. Zing kena ku sau ai lu nang te ti lu. Penai lung dau i ma. Ndaigum tak tew ria. Hei, hei, ning dau lak lei, ning dau lak lei. Heguang gau, nang ne kehungbe peu ze nra ze la de lei. Pa kanrabe zene sai ra mak lei, kane Hera ngeu di ra hang lei. Chidezai Hera na ze, chi zene ngeu tew ndi gai ra hangge zeu. Ke, Judame bia tat dai ke lei. Rabbi, Judame ne ningchu tingchune tuâ rapeu bam ze, chime tat dai ra mei? Nai kat ge nsat 12 bam mak se mei? Mimi ge tingbabe lua tat ra dizai mâ ’nrap mak lei. Kedeiperei gu kebabe pa ngaube ziegene. Kane mimi ge tingmuî ge tat ra dizai mâ ka'nrap lei. Pa ge kebabe gabe ziegene. Anui kangpeu Lazarus â ne zeikeu di de lei. Kane pe su ’ngkiasu gai ra hangge I tat gu lei. Heguang gau, pa zeikeu dizai â I dai du lei. Kedeiperei gu kezeibe mak de lei. Lazarus â ne chai de lei. Nangnui hang ziegene pa chaibe ge bam makbe ze a sui lei. Chidezai nangnui ’nnum mi le ra hangge zeu. Anui pe talamme dege lei. Ei, Heguang gau. A si Martha la gau, a wangpeu wang mui de lei. Hewangpeu wang mui dei ma. A wangpeu gau. Aige nang bambi lei zaine. A kina Lazarusbe sai ra mak de lei. Zai chunage du, Hera dage nang ge kiebe leine, Hera ne ningchu pei gu lei, I num lei, I chi lei. Nang kinapeu ze su dai gu lei. Eu lei, I num mi de lei. Mary la gau, kaketeipeu wang mui de lei. A wang gau, nang bambi lei ze a, a kina Lazarusbe sai ra mak ke lei. Ai, a wang gau. Pechu ’ndaige ’nzei gai lau. Heguang gau, aige la lei, wang ze pie le lau. Si tingsu kang ze lutuane lau. A wangpeu gau, chuna a perim bam du de lei. Pa chaibe zi medai ne chang de lei. A si. Nang ne num mi dizai, rangeu dibe ngau gu lei, nang chu rang gai mak di lau. Apeu gau, nang ne sungking beibe ziegene I a sui lei. Nang ne a sam ramme ’ngking sui bam leibe I chi lei. Kane a taige baudime sap ze bamme ziegene aize I rang lei. Chidezai nang ne a chu lang gai bei de lei, be penui si mi le ra hangge zeu. Lazarus! Zuapat che lau! Pechu a paî ze heipat gai lau. A kina lei! Ra ta tewchibe ning dau lak lei. A wangpeu. Aigene anui tew gai rabe ze, aigene lui gai gu de lei, hamna ze to de lei. Audience me, ’ndaigum, ngau i mei? Ngau i kesang za, tewmi kesang da, aize, ai Lazarbe rasam ze, a gu favourite de lei, ya pie gai lu ze, a mikdui pat di de lei, nangnui gu costume, nangnui gu dialogue, nangnui timing teibe leine, ngau i kesang de lei, tuakeu de lei, seube rang ai ze lamui. Zaine naka pa kenabe tewwang dai ra hangge, New Beisumpuî. New Beisumpuî. Zaine pau sangge tewwang dai ra pa kesumbe ge TUBC. Volunteersme nangnui paper collect tew lau seube rang ai ze la. Skit ’ntha ram leine si ra, nangnui gu anui ’ntha su de lei zaine, rang ai ra, nangnui gu kero setting tewbe lui de zeine, rang ai ra. crowd size tew de. Hello, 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 hello. Hello, hello. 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 Mic, mic, mic. Mic. Hello, hello. Hello, hello. Oh, check, check. Music, music. Music, music. Lazarus a chai de lei. Zai nangnui hang ziegene, chige I bam makbe ze I a sui lei. Chidezaine nangnui numi le ra hangge ze. Heguang gau, aige nang bambi lei ze â, kinapeu chai ra mak te lei. Zai chuna du Hera dage nang gekiebe leine pei gu lei be I chi lei. A na gau, nang kinapeu ringchu dai gu lei. I chi lei, nalangbe gaibe ge pa ringchu kedai u lei be I chi lei. Martha, nang ning chi mak rai lei. I chu kedaibe, penai keringbe lei. Zai chaugumbe kau a chundum kamibe kau a, pa mâ tew tew sede chai de ra mak lei. Kacheube nang numi mei? Eu lei, numi lei. Nang â Hera na Khrista, kedeireige wangkeu rapeu lei be I numi lei. Pat ze kelua ze, nang kinapui Mary le chu kû lu lau. Mary, Mary, keteiliapeu lamui lei, zai pa ne nchu ku la lei. Nchu ku la lei. Nang kinapeu chu ’ndai ge ’nzei gai di lau. Heguang gau, a ze pie le lau. Chi tingchungkâng ze lutua ne lau. Heguang gau, chuna â perim bam di gu de lei. Zai pa chai dibe zie medai ne chang di de zeu. Martha, nang ne numi dezai â, Hera hangge nang ngau gu lei kacheube I nang chu rang gai mak semei. I rang kedai lei. Tingchungkâng ze lutua ne lau. A peu gau, nang ne kuang king ze bambe ziegene, I a sui lei. Kane, a taige sap ze bambe baudime ziegene, aize I rang lei. Chidezaine, nang ne achu kedeireige lang gai lei kacheube penui chi lu ra hangge ze. Lazarus! Herau gene nang zuapat chu lau. Pa phaini kai ze bambe lupat ni ze pei tat chu lau. Hau, a kinapeu, I de lei. Nang chai ge pie gai ni lau. Wow, wow. Tewmi mi, tewmi. Tewmi kesang lei. Ngau i kesang lei, nai rambe sumpuime. Zai, anui hezieme lei ze, aigumbe gu acting ria bam di zai, namai Assam, Manipur, Nagaland, herua aibe ge, next time ane anui film lei zai, i sangbe kat kena ne anui teleu dau ra num de lei be. Heguibe, rang ai de lei. Next ge wang dai rabe zene, TUBC. Next ge wang rabe zene TUBC. TUBC lui gap dezaine, anui nzinai ge choir competition tew gai dibe gu prize ze, anui sige, pekak ge, nzibe bam gu lei be rang ai. Nekane, TUBC bau ne ready tew bam zai, nangnui ne wang ze pehî tei lu dui de lei. Hello. Haimena zu ibe hegi. Nui sui mei. Locket arrangement tew kakge dam mai gu da. Mouthpiece kechum gume ayan nang gu lei. Steward chang ze bamme, nangnui herui leu zu helame te kai mak pa ai pe tai age, azang bau su ge nga gai lau, pelama ne anui. Pehî tat ze bam ziegene. Namai tingmuî zeu ge, aram Tosiam United Baptist Church, BYF me ne, ntha gai rabe gu drama ze, Lazarusbe rasam, Johanbe peruak 11 gene lupatbe rasam ntha gai ra lei. Haimena ne kelum benai teri ze, pie gai lau kacheube rang gai lei. Mare, mare. Music, please. Chunage Bethany keluage, Maryle benai Marthale kinapeu Lazarabe nra ze bam de lei. Martha, nang Lazarabe kanrabe ze a wang Isua dage la rang tau gai ndi mei? Mary, rang gai ne. Chipau chângge sampaupeu ne Isua tailam tat chang ze, Lazarus kanrabe lam ge Isua suage rang tau gai bei de lei. Heguang gau, nang ne kehungbe peu Lazarusbe ze nra ze la lei. Isua zai pakeneme, chipau chângge Jordan peime hera tâtew ze langna ne nai gai si di de lei. Rabbi, hau, Judame ne chunage ningchu, ningchu ne tuâ ra peu hangge chige nang tat dai ra mei? A keneime gau, meikia, Nai kat ge nche kakereu kena bam mak zene anui. Mi se de, tingbabe lu tat ra dezai â man ram mak ku lei. Kane, tingmuibe lu tat ra dezai â man ram ku lei. Chide, nai ge papa be la. Anui kangpeu Lazarus ba, zei de lei. Chipau ziegene anui gu kara de lei. Heguang gau, pa zeikeu dezai â I dai gu de lei. Anui kangpeu Lazarus ba chai de lei. Chiziegene anui chige bam mak gu ze misui lei. Anui du pechu ngua chai ra tat ke lei. Hai, tat dai ke lei, anui ri piau de lei. Lazarbe chai de lei be chi lube chângge, Isua zai pa kenieme ze Bethany keluam peime tat ti de lei. Zai chipau luage, Bethany kelua ge lei ze, Martha le nai Mary le du nguapui hap kai ra, Bethany keluame ramme ne wang lu ze bam ze bam de lei. Zai chige, Martha le, Isua Bethany ge wang la de lei be chi lu ze, pat lu ze, Isua du kahedau de lei. Heguang gau, nang bam bi lei zai a kina zai mara kau de lei. Zai chuna du nang ne kekebe leine ni hang bei u lei, be I chi lei. Nangnui lung heren se lau, nang kina tui su ka. Nang langbe mak ge pa su rai u lei, be I chi lei. I chu dai benai, keringbe lei. Nangnui ne achu lu mak ti zai a, nangnui chai di leu su du, mat ring dai ra mak lei. Kane, nangnui ne achu num di zai a, mateu sene chai dai ra mak lei. Aize achu num mi num mak lau. Heguang gau, I num mi lei. Nang Khrista heguang na kedeiperei ge wang ge ra peu de se. Mary, keteiliabe aige lamui lei, nang su ku ze lamui lei. Heguang gau, nang aige bam mi lei ze a kina zai ra mak lei. Chipau luage Isua lei ze mesui sia ze hap ti de lei. Nangnui pa chum dai gan zai gai di lau. Heguang gau, wang ze pie lu lau. Chipau chângge Bethany keluame ramme ne ngua lu ze, Isua zai pa kenieme du, Lazarabe raumbiame ngkiami ra tat ti de lei. Heguang gau, aize de lei. Chipau du kam du pat na lau. Heguang gau, chuna apri mang du de lei, pa zai di pe sim dai ne sang di pe ziegene. Nangnui ne chu num di zai a, Hera ngau tew ndibe ngau ke leibe I nangnui dai ge rang gai di mak ze mei. Hei, tinggîm ge bambe a peu gau. Nang ne kau seu gai lu ze, tew gai ze, asui sang lei. Zai, nang ne kau seu gai lu ze I chi lei. A kau, a lu kau di me suage. Nang ne du lang gai lei be, penui nung i rang gene ze. Hei, Lazarus bai. Lazarus lau! Pa chu ze hepat kai bi lau. Pat ze, tatpat ra hangge ne zeu. Mary, nai kina ringsu rai seu lamui de lei. Lazarabe kechaibe gene ringchu rai de lei be ngau lube luage, chipau ge bamme ziemmena kekieme ning dau lak kam di de lei. Ai de ze lei, Hera ngau tew ndibe be ze. Chipau châng âne, Pharisaime ramme, zai ziemmena hangsamme âne, Jisu du tewchat ra rikchu di de lei, kane, chipau reiluage bamme Judiame ziemmena kekie chipau mai gene, Jisu du ’nnumai kam di de lei. Aipau gu skit gene anui sa gai nei ba ne, nang lei ze, i lei ze, naka naka Jisu du ’nnum gai dizai âne, Lazarabe du Jisu ne kuakchu gaibe gum ze, nâlangbe mai ge anui haimena lei ze, Jisu nai a lungsam ra hang ringbetun makbe ngau gu lei kacheube rang gai lei. Aigene anui gu drama ze loi gai da, haimena du tua da. Hello, hello. Haimena mi ba keu mi ze keu ke audience me. Pibi, ngau ibi, ngau ibi ze ngkeu se la da. Tewsi kesang da, ngau i kesang da. Aige naka te wang dai rabe. Choir competition hangge, kela seine pei gai ra hangge. Ai committee me ne, penui keda lu zai ane pehî tei le lau heseube, hangnui ze kuai ze la. Zaine, ai luai gap dezaine keda rabe, number 4 ge, Mpangkang. Mpangkang, ai luai dezaine nangnui wang ra hangge ready tew lau. Check. Skits PM nei da, nui chu tew kebuak ta, kane leu su nui gu result pat mak ra mak ta ze. Anui choir competition tew gai lu gu result ze pei gai ra de lei. Pau suage announcement kat peichi gai nei lei, nchuamai tingchua pung 7. Pung 7 ngkeu gap dezaine, youth presidentme leine, youth presidentme leine, aipau hall ge wang a lau, executive member, youth department gu executive member, zai peram peram church gu youth presidentme leine, including anui gu secretary peu teri ze wang a lau ba rang ai lei. Anui meeting point ne emergency meeting tew gai ra kanangbe bam ziegene. Pakenabe ge announcement kat ne, chumai, anui Assam, Manipur, Nagaland gene wang herua gai lu ze, rahang heleume aikie ze wang gai lu ze, anui kat kat ba lei tei tau ai mak, mak kai kat kat chu lei ze, zuchi gai mak ze tat dai ra, mi kanzabe ziegene, anui gu love feast, love feast tew rabe ge, rahang menai heleume leine, hepeume ramme lei ze teri ze, anui lottery tew lu ze tak tew gu lei. Dau kam oi! Anui chipau hangge arrange tew la lei, naka lottery ticket kat leu mbau ze, haimena hangge tew dau buibe hangge tew la lei, aige kiziegene, haimena ntau gu ling lu ze, anui tak tew gu lei be rang ai de lei. Zai chipau hangge arrange tew gai ra, love feast hangge, naka kelua kelua gene, pe gu pe gu church gene, youthme hang mâ helang ai a wangme leine, kitchen department ge bamme leine ze, alame, church gu mâ kahelangme bam gene, nangnui ne kahelangme tâtew ra de lei, kacheube keluame gu helang ra tatme leine ne, mâ kahelangme tâtew gu lei, kacheube pau announcement kena ze peichi lei, haimena ngai mak ka da. Mai anui choir competition tewkeu dibe ge, ndaigum lau. Saurame ne lu a kanum lau. Yes, haimena hangge result ze peilia gai gu lei, haimena tewmi kam lei, tat tibe anui tungziege, tewbe suane namai ane i tap de lei. Zai rang ai lei ze anui group lei ze teleu gai de lei, group test, stage teleu gaibe rimba ne, church cheime hang lei ze, pei penui lei ze, participate tew kam ra hang ziegene group A, acheu ze teleu gai lei. Kat gene chu ze 20 changbe members tewdaube. Group B hanggene kat gene chu ze 30 members kechangbe tewdau buibe group kat. Helu ze kat zene 30 above ke tew ra hang acheu ze group kechum teleu gai de lei. Acheube luage haimena ne helung gut ze, tewzun ze wang ze participate tew gai ni beibe ziegene du tuâ kesang de lei be raibe ge acheu ze rang ai de lei. Anui mark pei wangbe luage nangnui gu marks ramme ze, i menia lei, kechîng gene, kat kena, kat kena ne gene, acheu ze hubi nabibe bam dibe ziegene, anui first, second, third, acheu ze group wise gu lupat kai de lei. Group wise gu, cheu ze anui first, second, third lu pa gai de lei, chipau ze naka. Chuna hige anui kia lia gai ra hangge nang gu lei, tew ra de lei, prize gu ze keda lu ma. La me te ha, la me pe. Lokat hamna concert ka da. Alame teiwang lu kuâ lau ne lei. Alame, alame. Yes, anui group teleu gai ze bambe, group A, B, C teleu gai ze bambe, prize kane ’nsamrap lei. First, group A ge first lamui, B ge first, C ge first, acheu ze first kechum, second kechum, third kechum, acheu ze lamui lei. Zai chipau changge best choir director, director tewme ruage tewmi langbe, chi lei group kat ge hangkat, hangkat, hangkat ze cheu ze select tew gai lamui lei. Chine arrangement ze mâ bi di da. Okay, railangme ge result anui chi gai ra hangge group A gu result pei gai ra lei. Raibe ne pei ra mei, nabe ne pei ra lau. Yes. Anui gu ye teleu gai ze bam luigum ze group A gu third position, third position ze mark scoring tewbe, third position gu mark scoring tewbe 1000 gene minus penui gu tewkeu gai dege 952 third position ne lu lei. 952 third position ne lu lei. Group A ge. Acheu tuna third prize ze goes to, third prize ka lu ai lak mei zing. Yes, third prize group A ge third prize ze, BYF Pumram Baptist Church. Aimena ba keu lau, penui gu director ne wang ze lu ai laube, kuai de lei. Group A, third prize, third position goes to Pumram Baptist Church Choir. Aize bala gai ra hangge anui gu speaker Doctor Rabi. Acheu ze aia wang a lau, same zi le cheu ze kuai da. Yes, Pumram Baptist Church Choir gu director. Yes, photo nam ram. Okay, Group A gu second prize. Second position ge penui ne mark scoring tewbe ze 957. Nuka third gu 952 lei. Second ne 957. Cheu ze lu ai de lei. Second prize zene, second position zene, BYF IZBC New Jalukie. Yes. IZBC New Jalukie. Penui ne second position ge wang lei. Penui gu director ne naka aige wang ze nui gu awards ze receive tew gai laube ku gai da. Aize naka lia ze bam ze Group A gu da, Group A gu second position ze IZBC BYF New Jalukie penui ne lu de lei. Yes. Yes, last ge Group A gu first position wangbe, penui ne mark scoring tew gaibe ze first position ne 966 marks. Full mark lu ra hangge mark medai gap rune zame ze nsang mak kau lei. So, chize sau ramme hang numai lau. Group A, first position goes to, first position goes to, first position goes to. Yes. Ai lampi a seu ngkina ne lampi seu mak lei nui. Yes. First position goes to BYF Laisong Baptist Church. Yes. Laisong Baptist Church Choir ne Group A gu first position ge lu di lei, penui gu director ne wang ze receive tew gai lau ze penui hangge pi pei gai da. Laisong BYF, Laisong Baptist Church Choir, penui ne namai Group A gu tew ze first prize se ze lu di de lei, kacheube mi haimena chi ze bam ra de lei. Aize heleu tew mi langme bau da, haimena ne hegui ze bambe, pe keu ting ting keda wang lu ze, minute medai mengeu tew gai lu ze, ngaube award lei. Peize, okay, peize hera ne hingnam gai ra lei, Group A ge tew gaime ram lei ze, next conference wang dai ba na ne, Group C ge tew dai ra hang, ziena kiebe gu group ge tew dai ra hangge, peize nangnui gu choirme da, membersme leine dage lei ze, hera ne hingnam gai ze, aisua tewchi ze bam ra de lei be, rang gai de lei. Ane kane Group B, Group B gu simprint pe keu ra de lei, Group B ge third position, third position ge wangbe, marks penui ne scoring tew gaibe zene 961, penui ne mark cheu ze ngau lu de lei. Third prize ze chau ramme dage tat kai a numai lau. Group B. Third prize ka lua lua laka li kau lei zing da lei. Yes, third prize zene i ku pa ka ngau ra sang ma ne ku pa ka lei hem nang king mi lu lau. BYF. Group B, third position goes to Baptist Church Choir, ZNBC Tamenglong. ZNBC Tamenglong. Penui ne Group B gu third position ge wang di de lei. Penui gu director pe ne wang ze receive tew gai lau be ku gai da. Aize handover tew gai ra hangge peize anui gu ES ne reu lei wang gai ra de lei. Yes. Group B gu third position ge ZNBC Tamenglong. Penui gu director pe wang lau. Zangme ne tewmi kesang ze, acheu ze kechei ne gene, pa kechumbe ge penui ne wang di de lei. Tewmi kesang de lei, peize hera ne hingnam gai be nchumai namai, aisua tewchi ze bam ra de lei, kacheube, rang tau gai da. Okay, Group B gu second prize wang dibe ze, penui ne mark scoring tew gaibe ze 962. Second position ge wangbe bau 962. Acheu ze, B group gu second position ge lu gai lamui lei, chize sau ra num gai se. Ale rang pa chi ta di kau si lei. Yes, Group B gu second position zene BYF. Sawa no ma lau. Group B second position goes to Baptist Church Choir, Njungkuak. Yes. Njungkuak Baptist Church Choir. Mebau ne Group B gu second position ge wang di de lei. Nangnui gu director peu reu lei ze wang ze nangnui gu award receive tew gai laube pi, kelau gai da. Penui ne mark scoring tewbe ze 962. Scoring tew de lei, kechîng ne lei 61. Third ze 61 kau. Second ze 62 di kau. ZNBC bau tew mi bi chat tau na. Sena hedia hedia kau la leu de lei. Tewmi kesang lei, haimena tewmi kam lei, kechei kechei gene, cheu ze judgeme bau ne tewmi ham ze, tewpat kai de lei. Tuâ kesang da, Nzungkuak Baptist Church, nchumai namai lei ze, aiso tewchi ze bam ra de lei, pei ra ne hingnam gai ra de lei. Yes, nâlangbe, makai hulangbe, Group B gu first position, penui ne mark scoring tewbe ze, ai lei ze kat kerunne lei, 963. 63, 62, 61 kau. 63 lume bau ze, Group B, first position goes to Baptist Church. Baptist Church! Mi zu luan no ma ko la. Yes, Group B, first position goes to Baptist Church Choir, Teguaram! Teguaram Baptist Church, penui ne Group B gu first position ge wang di de lei. Penui gu director me ne wang ze prize receive tew ga lau. Group A, Group B, haimena tewmi kesang de lei. Nangnui tewmi kesang da, anui gu judge me ramme ne tewchi ham ze, nangnui gu mark lei ze, cheu ze, teleu chun ze, teleu pa kai ze, kechei kecheine gene, cheu ze, anui first, second, third hangge kedak pa kai di de lei. Tuâ kesang da, group mime bau. Nangnui ne tewmi ze tew gai bime ziegene, anui ne teleu gai ze bambe, anui gu tadua pela leine ze, cheu ze i ne ze, tew lu de lei be rang gai de lei. Nekane group dilangbe. Dilangbe mei sei lang mei si mak ga. Group dilangbe, kane leu su group C. Heleu tew hung langbe bau. Penui pei pang a gum ze, tew gaime bau de lei. Zei a belam du chî mak ze tingmuî pung baro, pung baro kechangbe, heleu keda ze, tew gaime bau, group C me bau. Railangbe ge, pakechumbe third position ge, wangme dui zi, cheu ze kupa gai ra de lei. Third position ge wangme ze penui gu mark scoring tew gaibe zene 947. Penui ne mark score tew de lei, 1000 ge. 947 mark scoring tew gaibe bau ze, in third position, Group C, third position goes to, ai lei ze ring dai de se. Yes, Group C gu third position ge, Baptist Church Choir, TUBC Tamenglong. TUBC Tamenglong. TUBC Tamenglong. Anui gu director wang lau, penui ne cheu ze, third position ge lu di lei. Anui gu Saiba Armstrong nang hereu lei ze wang ze hand over tew gai ra mei. So ge kantau tau nui ya ku gap, ku gap ze ta. Yes, TUBC Tamenglong. Anui hereu lei ze director peu wang ze anui gu prize receive tew ga lau. Yes, nune gu pei a kau de me, i ning dau ta di me. Hemnak pei ka ma lau. Yes, TUBC gu tewmi langbe third position ge wangbe 947 mark scoring de lu ze penui ne third position ge wang di de lei. Yes, second prize. Second prize hangge, second position ge, penui ne mark scoring tewbe 956, 47 nai 51, 47 nai 51 ne, acheu ze difference la de se lei. Group C, second position goes to, second position goes to, yes, Group C, second position goes to Baptist Church Choir, Part 1 Tausiam Baptist Church. Part 1 Tausiam Baptist Church Choir. Anui gu director ne wang ze receive tew ga lau. Tausiam Baptist Church Part 1 me bau ne Group C gu second prize lu di de lei. Siam ne lu kam diabe si mak ka. Atai lei rangwang mak rei lei. Pano, pano ne kela rangwangme peibe bang gu lei. First, second, naram te siamme ne lu kam di da. Penui ne mark scoring tew gabe 951 ne scoring tew ze second position ge lu di de lei. Tada, last ge. Last ge. Aige sone para kanum lau, Group C gu. Heleu tew hung langbe leu, tew gaime bau. First position ne mark scoring tew gaibe ze 965. Penui ne scoring tew lu lei. 965 mark scoring tew lube Group C, first position goes to, first position goes to, the first position, Group C, first position goes to BYF, BYF Church, Tausiam Namchi Baptist Church. Yes. Tausiam Namchi Baptist Church ne Group C gu first position ge lu di de lei. Penui gu director ne wang ze penui gu award receive tew gai lau. Tausiamme ne lu kam dia num lei lui lu dang wa. Atai a kela wang bam kau. Tewmi kesang de lei, nai ram du siamme. Heleu ge nto su di gu laleu de lei. Hera gu hingnam di ngau di gu laleu gu de lei. First, second, third, anai ram du siamme ne, ze lu kam de lei, kacheube. Aimena dage declare tew gai de lei. Pe Hera ne hingnam gai ra de lei. Larei. Nrung anei nrung abe larei. Choirme bau hereu kesang ze tew zun ze tew gai da. Tew gai dime choirme leine reige pe Hera ne hingnam gai ra de lei. Lu makme lei ze anui a lu anumme lu mak sie chai leibe tew se lau. Wang dai abe kena la lei. Tungziege anui mâ ti mak ra lei. Conference bambe mâ ti mak ge nemai wang dai lei. Mai luine, nchumai, nang mang mi bam kakene, anui gu conference ze wang dai diu lei. Chiziegene chipau hangge, keda chu dai zu lau, kacheube. Rang gai de lei, participate tew gaime choirme leine zu lei ze chua kesang de lei be, rang gai de lei. Ko zat gari na. Program cham chei da de diu si lei. Nik chei ne mak kat tew wang chang mak lei. Best director hang ane. Nsomai ne pei mpiau lei lei. Chipau a, rauksun nai la lei, clear cut tew gai lamui lei. Anui gu result ane, kane leu su nchumai ne, chi ane, aie award kat leu mbau cheine, mâ tew wang chang mak piu lei, technical issue bam di gu lei. Kane leu su nemai choir participate tew gaime leine hangge, anui participant gu certificate, acheu ze anui suibe, nangnui tat dezaine, nangnui gu church ge, makai nangnui gu BYF office ge, guak ze bam ra, da ze bam ra, ketangbeu kam ge Fourth Triennial Conference tew gaibe gu memory, aipau ge choir competition ge anui lei participate tew gai lei, acheube, chize bam ra hangge, choir ge kezau gaime leine hangge, anui certificate cheu ze teleu gai lamui lei. Chibe ziegene, nuka first, second, third ge wang makme leine, first, second, third lu lu makme leine, i nangnui zi kupa dai mak leu stu, aige directorme leine ze wang sap kai lau. Ai stage me lokat hang ai lau. Dezaine nangnui hangge anui gu kela poine, nangnui ne wang ze program pelui yi ze tew gai beibe ziegene anui suibe kela pei gai u lei. Directorme leine, nuka first, second, third lu makbe group gu choir ge participate tewme gu directorsme leine aige lokat wang sap kai lau. Peyi tew ngga mak ka, kelobi ze wang ai hang tew lau. Uye skit tew mbau kedun la lei. Nui ning ga sang la lu lei, ye sap ti di. Chau, choir directorsme leine, anui kereu teset bambe ge sekui tat tina, sekui, group sekui bam rei lei, group sekuime gu directorsme ramme, kanggia ze wang lau. Group sekuime gu directorsme leine, ai sa ka line te lau. Namai photo kam cham sang lei. Chena di, di su sang di kau la leu lei. Chena ta di e. Priak, priak, priak na mobile ma kau ne bobo pang da na ne mai a. Ngau i sang lei. Hangsekui sang ma rei wa la. Group 18 ge hangsekui de di zene sekui bam set ma. Tewbia. Sekui, sekui ma ko. Sekui ya ko le. Anui gu mâ kecheîne, wangchang lak tewbe ge, namai tammei tat dai lu, anui gu mâ mâ ramme print tew dai, paper lu a tat tewbe, cheîne keluak bi dibe, mâ mâ ramme cheîne wangchangbe bam lei, haimena ne lu nai ra de lei. Yes, aize hereu ze, penui gu choir me ramme zu ngua lu ze, tew kenei, tew gai mau de lei, kane lei su, kecheîne wangchang makbe bambe ziegene judge me gu, penui ne tew gaibe ziegene penui ze position lu lu mak lei, kane lei su, penui ne hereu ze tew gaibe peireige pei hera ne hingnam gai ra de lei, aize nangnui tat lu ze, nangnui gu office ge pau ze dazun ze da gai ra de lei, kacheube, nangnui hangge pei gai de lei, anui gu kela. Tuak sang lei, church kat hang pei sa makbe ze, nane anui teleu lu zene, kupat lu pei dai ra hang tew ra de lei. Tuak sang da, anui gu result, mai choir competition gu result ze, aine lui diu de lei. Tew gai dime ntewbe na, church leine, choir leine reige pei hera ne hingnam maibe chang lau, chomai namai, aisone pei ze tewchingkeu ze, bam ra de lei, kacheube, aram, ZBCA, choir me leine dage, pei ze hera ne hingnam gai ra hang, rangtau gai de lei, maka next conference wang dai ba gane. Church leine participate tew kam ra lei. Church leine tew kam ra lei, ngambe, ngam mak ba ne, chiane secondary de lei. Kane lei su anui, heleu kat kibe tew gaibe kacheube ze, hera ngeu dibe lei. Makai nang hang, a hangge, mâ experience kedibe, anui ngau lu kau lei. Mai anui group C ge, tew gaibe leu ze, ning dau la lei. Hallelujah chorus paine mak kau lei hungbe ze. Ya pie lu a pei ra tew, tew a ngau rau ta kau lei. Kane lei su mai choir me tew gaime leine, chipau leu tew gai dime ramme, raki leu ramme guakpat dai na, chia kangak siak diu lei, mâ tew da nang ta zing diu lei. Chibe ziegene competition ge ngam ra hang ne mak ge, haimena chomai namai lei ze, tewsi ra hang ziegene participate tew kam gai ze bam bam lau, kacheube, a gu choir me leine zu request tew gai lei. Tew gai dime, haimena reige, pei ze hera ne hingnam kedibe pei gaibe chang lau. Hello. Audience me, hegei mei hegei. Hegei sang da, Sir President, nang ne pehî teizun ze teibe ziene tuâ dei be rang da pehî tat ze bam ziegene, waste tew ta di ze, i kupat gap kai u de lei penui naka wang dai rabe. Naka number 4 ge wang dai rabe Mpangkang. Penui ne dau di zai ane wang ze stage tei laube rang ai ze lamui zaine pesinbe ge wang dai ra Magulong, nangnui ready tew lau. Music ta ka. Music ta ka ra. Hello, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Lazarusbe pe hangsia sang de lei. Mâ ge de tewai dai rabe tak tu si ta de lei. Pe su du â Jisu ne du hungsang kau lei. Mary, Lazarus su tewmi gai dai ra hangge Jisu wang ra, nang de che rang gai zu lau. E, I kelu ne pe lang gai gu de lei. Jisu, Jisu, nang ne hung ze bambe Lazarusbe pa hangsia ze chai ra gum ze lamui de lei. Nang chu nang sang ze lamui lei. Nang gia gai lau mei? Pa kanrabe ze, zai ra kanra mak lei. Kane Hera ngeu di ra hang lei. Chide zaine Hera na ngeu tew ndi gai ra hangge zeu. Kelei, anui Judia ram bei tat kelei. Anui kangpeu Lazarus ba zeikeu di de lei. Kane, I ne tatze pe su du, pa kezeibe gene ’ngkiachu gai gu lei. Aguang, Lazarus zei dibe ze pa hang I ra hang de lei. Anui kangpeu Lazarusbe ze zai de lei. Kane I chige bam makbe ningnui hang ziegene a sui yi lei. Chide zaine ningnui numi le ra hangge zeu. Kelei, anui Betailam tatchu ke lei. Jisu, Jisu, nang bambe lai zai, Lazarusbe zai mak ra kau de lei. Chunage du, Hera dage nang kekiebe leine pei gai dai gu lei, be I chi lei. Pa ringsu dai gu lei. I ze kedaibe zai I ze keringbe lei. I ge kanumbe kau â pa sai sede ringsu dai gu lei. Mimige de achu kanumbe kau â pa metewtew sede chai ra mak lei. Marthale nang aize num mi mei? Eu lei, na langbe mai dezai â pa du ringsu dai gu lei, be I num mi lei. Tat ze nang kina Maryle je aige wang ra lang gai lau. Mary, Jisu wang la de lei, pe ze hedau gai zu lau. Jisu, nang aige bambi lei zai, a kina Lazarus sai mak ra kau de lei. Ningnui pechu daige ’nzei gai di lau. A wangpeu wang ze pie le lau. Pemikchinme du teleu mi lu ze, ’ndaitew ze azangpeu du teleu ngam la ra lau. Jisu heubepeu, tewmi ze la lei, kacheubepeu sabepeu ze lei, pie gai ’ngkang ke lei. Herau ze lepat kai zu lau. Jisu, pa berim bam lu de lei. Pa sai dibe hezie medai ne sang de lei. Nang ne num mi dizai â nang Hera ngeudibe ngau gu lei be I nang chu rang mak chi mei. Apeu gau, nang ne achu ’ngking beibe ziegene a sui yi lei. Nang ne a kuâ ’ngking sui bam lei be I chi lei. Kane aige baudime chuna sapbe ziegene aize I rang lei. Chidezaine nang ne achu lang ai lei be penui num mi le ra hangge zeu. Lazarus pai, su lu ze zu pat lau. Pechu heipat kai bei ze peitat chu lau. Ai, Lazarus. Nang hezie medai ne chai di de lei. Heruibume, nang kehingbe gene, nang lungkahereube ne, hemui ne zai kesiabe gu, Hera kesiabe gu chiam gene nemai nang su du, herau lungge, kechai phaine dum lu ze kainam gum ze, nang su kainam ze bam de lei chizene. Nemai Jisu nang su ku lu lei, Jisu nang su kube ge nang pat ra mei, pat mak ra lau. Tokeu da. Judgesme, nai rampang kang su du nangnui du nggia gai bi lau mei. Ngau i le. Pesuai ne peruai de. Penui kandam zai du, seui kesang lei. Naka next ke wang dai rabe zene, Magulong. Magulong nangnui ready tew bam zai, stage ze nangnui wang ze teilu dui de lei. Next we have ZNBC Tamenglong bau lei ze ready tew bam ra. Mâ ke rangsie dai ra Bible competition gu nungka prize pei u lei rang aibe ze, namai â ne pei ra wangsang lak lei, pelama ne anui peting tat ze bambe ziegene, nsomai gene anui pei dai gu lei be haimena suge rang bai lamui. Naka â ne Magulong nangnui ne ready tew bam zai, wang ze pi teilu dui da. Penui arrangement tew bambe kakge, aige sau gume, nangnui gu phone, pebâm kai lube bam si ta di ze, ngga gai di ze la mei, aige lamui lei, wang ze tei lu lau be rang ai da phone, tew kang, tew ngga ni me, wang ze nangnui gu phone collect tew lau be rang ai. pui lu nei pa ku lei mak ma. Mâ ke rangsie de ra, nangnui ne ready dei dezaine timekeeper su ge rang ai ra. Jisu â chu kadaibe zai keringbe Rapeu lei. Lazarabe rasam gene ’nta wang ai gu, Gospel John 11 gu 1 gene 44. Chunage Marile benai Marthale kelo Bethany kacheube bam ge, penai kinapeu Lazarabe ’nra ze bam de lei. Penai ne Lazarabe ’nra la lei be sam Jisu dage lang gai de lei. Aya, mi duang ga sang lei, mi kina ’nra ra daigum tak tew ra lau. Jisu wang leine dai zeu ra lau. Lazarabe ai mâ zu nang lung hereu su lau, nang i mit mit ze i dai u lei be nui num tew lamui lei. Hei, daigum tak tew ra lau. Hei, au pui gau. Martha le. Au. Anai kena kering ting tat de lei. Aya, daigum tak de lau kina. Lei, nui zu sau su lau. Nang da zang gu me si, si lu lau. A kina, nui zu sau su lau. Chai ba de pre se de lei, dam tak de lau. Sui siam le lei, kena mai ding na ne dau dai ke lei. Aya, kina, nui zu sau su lau. A kina nui zu sau su ri lau. Worship tracks and beats. Lei, i peu lak lei. Peting ne chang ze, deiprei ne. Peting chang di sai su ze anui tat ze. Peraume anui haimena ze, nzami ga re lei. Lei sang da. Rabi bai. Aya, kina. Judame ningchu, ning dau lak lei, nang te di ra ning dau lak sang lei. Nang chige tat dai ra ning rei mei. Lazarabe â chai de lei, be I chi lei. Chige I bam makbe nangnui hangge I lei. Dezai, nangnui num mi le ra hangge zeu. Kei, anai kangpeu Lazara zei bambe tatchen kia gai ke lei. Ei. Chunage Jisu wangchang dege, Lazarabe â herau ge hezie medai ne bamchang de lei be pa chi lu lei. Heguang gau, nang aige bambe lai ze kina mai chai ra mak de lei. Le du, pa na langbe mai ringchu dai gu lei, be I chi lei. I chu kakdai benai keringbe lei. Achu num tew kua, mâ tew tew se da chai ra mak lei. Aize nang num mi mei? E lei, Heguang, I num tew sing lei. Nang â Hera Khrista na kedeireige wangkeu dai rapeu lei, be I num mi sing lei. Marileu, Marileu. Kedeiliapeu aige wang lamui lei, pa ne nang chu ku lamui lei. Heguang gau, Heguang gau. Nang ne aige bambi lei zene kinapeu chai ra mak de lei. Marileu, chu lau. Ndaingge, nangnui pechu nzei gai ndi lau. Heguang gau, wang ze pie le lau, aige lamui lei. Atui pei lau. Chi tingchu kang ze lutua ne lau. Heguang gau, pa perim nam di gu de goi lau. Pa chai dibe hezie medai ne chang de lei. I nang chu rang mak ti lau. Nang Hera ngeu dibe ngau gu lei, dizai na a kuang king lau be. Apeu gau, nang ne a kuang king gai ’nsui bam lei. Chidaze, namai, baudime suagene aize I rang lei. Dezai, nang ne achu lang gai lei be penui num mi le ra hangge zeu. Lazara bai, chuapat chu lau. Pechu dum gai bam ze heipat ne lau. Let's go. One, two, hey. Tei ze tatpat ne lau. Ai, gu ma lau. Ara ga de zi ning dau lak lei. Hello. Tewmi kesang da, anui puina Magulong. Nangnui gu performance ze i chesang dei be rangai ze lamui. Zaine pi ze bamme audience me. Nui neime nui, hap neime hap lau, aize Bible gu story i kesangbe lei. Nangnui hegei du hegei da, nangnui pi du, nangnui ba du, nangnui ne bam i rabe tak, nangnui gu comfortable position pi lu ze, nangnui bam mai ri lau, wang dai rabe kesum, anui tatkeu rabe la da, la rei lei kasebe, rangai da, naka wang dai rabe ZNBC Tamenglong. Nangnui ne ready zaine stage tei le lau. Zaine stewards me, nangnui hereu leu se du, nangnui hesa langaibe, hesa gibe langaibe bam di zai ane aige anui gu sir, anui gu hesai ra, hesai. Pa hegei ma lei, i ne gei gu lei. Anui gu leaders me hangge sa lei ze nzie lau. Nangnui hereu kesang da, namai gu steward me, kane lu su, nangnui ta ibe ngoi lu ze, mâ langai dai nei ze langai dai lei. Aige leaders tew ze bam hang ze, sa lum lei ze pei lau ze request sui lamui. ZNBC Tamenglong, nangnui ne ready tew bam zai, pehî wang ze tei le lau. phone tew lau a. Hoi, hoi. Lame keti rai ni ne. Kane aize Hera ngeu tendi ra hangge lei. I wang gu lei nui. Ei, a wang. Hangi, nang mi ra pe lau. Hangi. Lazarus, Lazarus, a zu ta de lau. Lazarus, Lazarus. Ape. Kei, pelungme pau ge. bam mai lei zai ane. A kina Lazarus ring bam ra kau de lei. Kane na kazangbe na ne, nang ne kibe leine. Nang kinapeu ringsu dai gu lei nui. Chau gume achu num gai lum lei ane, ringsu dai sing gu lei me nang num mei. Awang! Nang aige bam lei zai kina ri, bam ra kau lei, Awang! Pesu kau ge ’nzei gai lau. Wang ze pi lau ni. ’Ntu ze kuaktu gai zu lau. I nang suage rang gai di mak mei. Nang ne ’nnum di zai, Hera ngeudibe ngau gu lei. Apeu Tingwang, a kuâ seu gaibe hangge nang su tuâ de lei. Lazarus, pat tu lau! NBC. Hegei ze bam sede nangnui paîni luak ze, audienceme su ngau yi ra zaine nangnui gu performance pibe pesuipat ra hang ziegene nangnui sacrifice tew ze tew gai nibe reige peize Hera ne hingnam mai ra de lei. Naka wang dai rabe Mende Baptist Church. Naka wang dai rabe Mende Baptist Church zaine pa kesinbe ge last anui gu number 8 ge wang rabe Tausiam part 1, Tausiam part 1. Zaine ai luai dezaine extravaganza hi anui bam dai gu, chidaze audienceme nangnui hereu leu se du, hegei leu se du, haimena bam mi bam mai lau ze nangnui ze kiam gai da. Zaine extravaganza ge lead tew rabe, nangnai hangna du, aipau hall ge bam lau, pehî sang dezaine nangnui, nangnai gu seat tei laube, naka rang si ai da. Give me. Give me. Check, check, check. Rekam rele. Koi, giki, giki ni kiana giki. Music ka su ko ra ko ma ka le, gira ko le. Hello, hello. Hello, hello. Check, check. Nang lung rest lau, i dai gu lei, kinapeu. I dai gu lei, nang lung rest lau, i dai gu lei. Nai kinan ra sang de lei, te ze Jisu dai ge pau gai lau. Simram gau, bam sia bibi wang mui dai. Nang ne hung ze bambe peu Lazarus. I dai gu lei, nang lung rest lau, i dai gu lei. Pa kanrabe gene sai rabe mak lei, kane herang ngeu di rabe lei. Zai aizene pe na ngeu di rabe zeu. Kui lei, anui du zudam bia tat dai ke lei. Nang gau zan di hum chi lak lei. Nang gau bam chi lak lei. Tingnai mipui kat ge nzat kereu kena la lei be nangnui chi mei. Tingbabe luage anui ne tat ti zai, mâ nra mak ku pelame anui kebabe ngaube ziegene. Kane tingmuî ge anui ne tat ti zai, mâ nra ku lei kebabe anui ngau ta di de lei. Anui kangpeu Judabe ane zeikeu de lei, kane I pechu tew'ngkia rai ra tat ku lei. Anui kangpeu Lazarusbe sai gaibe gene ningnui hangne sai gaibe mak lei. Kane Hera ngeu di ’ntew ra hangge ningnui ’nnum mi ’ntew le ra hanggene I tew ’nring ra tat ku lei. A guang gau, nang bam mi lei sai, kinapeu chai ra mak de lei. Nang kinapeu ringsu dai gu lei. Nalangbe mai ge ringchu kedaibe ge ringchu dai gu lei be I chi lei. I su kedaibe nai keringbe lei. Mi ge su ’nnum mi kau bam dizai pa chai sede ringsu dai gu, zai mi ge a su ’nnum mi ze bambe kau a pa mâ tew tew se de sai ra mak lei be ningnui ’nnum mak mei. E, heguang gau, I ’nnum mi lei. Nang a Khrista Hera na kedeireige wangkeu rapeu lei be I ’nnum mi lei. Keteiliapeu aige lamui lei, ningnui su ku lei. Heguang gau, nang aige bam lei zaine, a kinapeu chai ra mak de lei. Ningnui pechu ’ndaige ’nzei gai lau. Heguang gau, wang ze ti le lau. Ni, pi gai ne lau. Pa ’ndai zeu ze pechu hung lau. Pe mikchitme, pe mikchitme peu, mit le pat lube peu ne aipau mipeu zu ze, aipau pum du ze chai mak ra hangge tew ai chi lak semei. Tingsu kang lu tu ne lau. Heguang gau, chuna ne perim nam du de lei. Pa chai dibe hese medai chang di daseu. Ningnui ne ’nnum mi dezai, ningnui Hera ngeu di rabe lei be ningnui dage I rang gai mak mei. Aipeu Tingwang gau, nang ne a kuângking bam beibe zene I a sui yi lei. Zai nang ne a kuângking la leibe I si lei. Kane leune du a taige same hang ziegene, nang ne rang gai ze nang ne langwangbe nang na lei be tewchi le ra hangge nang ne a sui tew gai de chang ai lau. Lazarus bei, nang chu ’nzei gaibe bam gene nang ze zuapat tu lau. Pechu ze heipat kai ze pa ze tat chu lau. Aipau gene, anui tew rabe zene loi de lei. Pi gai ze bambe, ’ngking gai ze bambe, haimena peirei pei ze Hera ne kahingnambe peichang ra lei. Thank you all. Ai di, ngau i leung. Ngau i leung. Tokeu da, nai ram Mendeu Baptist Church, nangnui tew mi kesang de lei, nangnui rei ge du pei Hera ne hingnam mai ra de lei. Nakane last wang di gu za, anui gu skit competition ane, wang daibe conference gene, agum hi ngau dai gu de lei, naka tew rabe ze last di gu de lei. Chiziegene, aizeume wang ai ze bambe congregationme, nangnui hegei da, hereu da, kane lus du, naka wang rabe ze last di gu de lei, chiziegene, haimena pie mi ze pie gai ra, Tausiam part 1, nangnui ne ready tew bam zai wang ze pi tei dau de lei. Ai lui gap dezaine, anui gu extravaganza hige, zu gai ramme, azang pau hui pame, Hewang Beram, zai, Ibampeu le Folklong, nangnai lei ze ready tew laube rang ai lamui. Extravaganza hige zu gai ra azang pau hui, Hewang Beram, zai, Ibampeu le Folklong nangnai lei ze ready tew lau ze rang ai lamui. Okay, mâ ke rang ai dai ra da, sina aige program heleibe la da, pau hui, pame zai, pau se, penai ne lead tew ra extravaganza hi. Hello. Naka wang dai rabe nangnui ready de zai ane stage tei laube rang ai la. Pehi tat ze bam ziegene. Seine ga keluabi ze nangnui tâtew ra hangge nangnui ze kiamsi gai de, kiamsi gai dai ze lamui. Wang dai rabe. Tausiam part 1. Nang ’nnum mi de mei? Eu lei, Awang gau. Mary, Mary. Okay, haimena mi ba, keu mi ze keu ai kei, aize. Anui gu last performance lei, mi lungwang sang sang de lei he. Pi zeu zeu de lei kane. Aigene luai gai gu de lei. Next conference ane, ai sa du, kelua kekiebe, nangnui du participate tew lau seube rangsi gai da zaine, apau skit, Bible skit ge participate tew gaime, tew gai nibe kelua leine zu du, tuâ kesang de lei be rang gai de lei. Zaine, anai ne naka tei rabe ane luai gai gu da, naka extravaganza gu rabe suage, heleu tew ra mei, kelum gai lu ze su ra mei kaseube ne, convener. Hello. Ndaigum lau, skit, ngau i mi ngau sia lau. Tew mi sangme heu. Next kadu, skit competition ne bam dai ra i lei, seube, mi dage lu tau lei. Hangsang ma na ham mi de lei. Nui mikdui ne bam de lei. Tew mi sang de lei, penui costume ram lei ze peu mi sang de lei, penui gu dress ramme, ma leine. Tami ze, thaime leine reige, peize Hera ne hingnambe peichang lau. Chuna anui second session lamui ri lei, leu tew mi tew ma lau. Ziemmena hangkereu hangkereu si list de keu lu la rei, artistme, leu tew ramme, lim ramme, list ane mâ ke pei wang ze lamui da. Kane leu stu kidiame, la pang kie dibe ziegene. Seuze, tatphang bam di na interest ga lei, seube ziegene, haimena gu kai kam mai lau, nakane. Anui ZBC lungge artist, leu tew chime ramme. Tingnai mikpui akat ge, tingmui akat ge hangkereu, hangkereu kena, seuze anui select tew medui ze, penui prepare tew mi ze tew lu wangbe ziegene, penui gu leu ramme anui ngking mi ze ngking ai ke lei, seube leu rang ai. Zene information akat zene, nchum mai tingsua, Sunday morning service ge, Sunday morning service ge offering bam gu, zaine nchum mai ge anui tingchua raki wangbe lu ge mâ tew lu raki keu da, seube ziegene anui gu, anui zat paî, zene mini ne anui zat gu traditional mekhela nai, seuze shawl ze, buakam lu lau anui video tew lei, seube rang da chimai, kiziagene pe helim u, seube ziegene video ge pe rap ziegene, paî dibe pungwangme, cheibe anui gu, peren paî lei, mpak